Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ibu-ibu, bapak jamaah yang dimuliakan Allah, segala puji bagi Allah Ta'ala. Pagi hari ini kita bisa melaksanakan ibadah subuh dengan berjamaah. Mudah-mudahan senantiasa diberikan ridho Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebelum kita taklim, kula ajak ndedonga pandonga rumiyin. Mudah-mudahan banyak kita teringat dengan doa ini. Diikuti Ibu Bapak. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Raditu billahi rabban wa bil islami dinan wa bi Muhammadin nabiyyan wa rasulah. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni as'alukal huda wat tuqa wal afafa wal ghina. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udzu bika min syarri ma sana'tu. Abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfirli fa innahu la yaghfirudz dzunuba illa anta.
Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ibu bapak jamaah yang dimuliakan Allah, alhamdulillah kita wungsal wangsul ngaturaken pandonga dumateng Allah. Mudah-mudahan setiap doa itu yang pertama kita sadari, yang kedua berharap ijabah dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Yang terakhir naminipun doa Sayyidul Istighfar. Sudah hafal semua nggih? Karpe wis ngerti durung? Dereng. Dadi ndonga apa wae? Sayyidul Istighfar. Karpe pripun menika? Boten ngertos. Kertas tuh menika yang butuh untuk kita pahami. Allahumma anta rabbi, ya Allah engkau adalah Tuhanku. La ilaha illa anta, tidak ada ilah Tuhan kecuali engkau. Khalaqtani, yang telah mencipta. Wa ana abduka, dan aku adalah hambamu. Wa ana ala ahdika wa wa'dika, dan aku dalam perjanjian kepadamu. Mastatoktu, miturut kemampuan kula. Abu ulaka, kula ngakeni dumateng paduka. Binikmatika alayya, atas nikmatmu kepadaku. Wa abu'u bidzambi, dan aku mengakui atas dosa-dosaku. Faghfirli, maka ampunilah aku. Fa innahu la yaghfirudz dzunuba illa anta, sungguh tak ada yang bisa mengampuni kecuali engkau. Betul nggih? Nggih saestu mboten. Nah, niku kinten-kinten medal mboten rikala wong donga. Makna kalau wau, makna yang kita sampaikan tadi, rikala ndonga kewedal wonten ing penggalian napa kotong. Kotong berarti panyuwune terus mendina menika para jamaah. Maka kita berharap mudah-mudahan setiap pelaksanaan amaliyah menika nanti kita bisa meresapi dan bisa tertuang perasaan, keyakinan yang kita ungkapkan. Dulu pernah kita sampaikan, rikala panjenengan madhep kiblat matur dhateng Allah, ngantos panjenengan boten saged ngaturke, itu diperkenankan dengan rasa dan harap ar-raja ilallah. Gusti Allah, kula nyuwun dumateng paduka Gusti, wonten penggalian menika kula mboten saged ngaturaken, itu diperkenankan. Maksudnya apa? Penggalian ini ada muatan yang kita sampaikan kepada Allah. Kula rikala ngadhep dhateng Allah mboten saged ngaturke, kula cuntel bahasane begitu misalnya, tak apa-apa. Tetapi bahasa ketika kita berdoa itu berharap pangandikanipun raosipun manah menika saged medal rikala kula panjenengan nglafataken pandonga. Senaosa mbok pilih dereng sedaya ingkang kita aturaken menika mangertos dhateng maknanipun. Para jamaah, kita lajengaken wonten ing taklim pagi hari ini. Bismillahirrahmanirrahim. As-satru ngala kismain.
sitrun 'anil ma'siyati wa sitrun fiha fal 'ammatu yatlubuna minallahi ta'ala satra fiha khasyata sukuti martabatihim ngindal khalqi wal khassatu yatlubuna minallahi as-sitra anha khasyata sukutihim min nadril malikil haq. As-satrah sitrun niku kalau dalam satir tutup Allah itu ada dua. Tutup yang menghalangi dari berbuat maksiat dan tutup dalam melakukan maksiat. Jadi ono tutup loro sing wujud ono ing alam dunya. Tutup sing sepisan ngalangi saka tumindak maksiat, sing ping pindho tutup nalikane tumindak maksiat. Nah, manusia itu pada umumnya berharap supaya ditutupi dalam melakukan maksiat karena khawatir derajat mereka jatuh di mata makhluk. Okeh pirangane wong kuwi do kepengin ditutupi nalikane tumindak maksiat mek radi ngerteni karo wong liya begitu. Adapun kalangan khusus berharap ditutup, dicegah dari perbuatan maksiat karena khawatir kedudukan mereka jatuh dalam pandangan Allah. Kalau matur ngaten menika kinten-kinten ibu bapak mireng mboten? Mireng apa mirengke? Mireng apa mirengke? Nah, saniki pitakoni wis dong durung karo rong perkara mau. Oh dereng. Dibaleni apa diteruski? Oh baleni. Ya ngeten iki jenenge ngaji niku. Nggih. Ana rong perkara loro tutup satra. Tutup sing ngalangi saka tumindak maksiat lan tutup ana sakjroning nindakake maksiat. Umume wong, kebanyakan manusia itu pada umumnya berharap supaya ditutupi dalam melakukan maksiat supaya dia tidak diketahui di mata makhluk. Paham ya? Nah, sing ping pindho kalangan khusus berharap supaya ditutupi, dicegah dari perbuatan maksiat karena khawatir kedudukan mereka itu jatuh di dalam pandangan Allah. Paham ya? Bener dereng. Sing siji ditutupi mek ra ketok maksiate, sing ping pindho njaluk tutup supaya ora tumindak maksiat, mek ora jatuh iki pripun? Mek ora tiba, ora asor nang ngarepe Gusti Allah. Jenengan kepengin utawa wis tau sing nomor siji apa sing nomor loro? Cenderunge sing pundi? Nomor loro. Sing nomor siji pun tahu dereng. Seperti itu. Nah, mila kula panjenengan sedaya itu ada dua hal yang bisa menjadi tutup. Bahkan nyuwun pangapunten menawi bareng aku tak mangkat nang masjid mek diarani aku ki wong muslim. Itu di hadapan manusia atau di hadapan Allah? Manusia. Aku tak mangkat nak masjid mek ora asor nang ngarsane Gusti Allah. Betul? Nah, ini di hadapan Allah, di hadapan manusia. Allah. Mana yang kita kedepankan, dahulukan?
Satu atau kedua? Kedua. Kalau yang kedua kita jaga, otomatis asor ora nang ngarepe menungso. Mboten. Ning nalikane sliramu tumindak mung nang ngarepe menungso, asor ora nang ngarepe Gusti Allah. Oh, asir gitu loh. Ya, asor banget gitu. Itu yang harus kita perhatikan. Maka berpeganglah kepada nuranimu, jangan pada naluri. Jadi perilakumu itu tergantung bagaimana seliramu mau mengelola hatimu yang menjadi wilayah kesadaranmu. Jadi mimpi menginggokkan ruhaniyahmu kuwi tumuju marang sapa begitu. Itu diantaranya. Bila hatimu tergeser oleh nafsumu, nek hatimu kuwi kegeser oleh kanepsonmu yang menjadi wilayah kecenderunganmu, maka sikapmu pastilah munafik. Iki medeni lho. Jadi kepleset sithik ngono iso dadi munafik. Engkau begitu mudah terjebak dalam sikap yang sesungguhnya menodai ketulusan hubunganmu dengannya. Ternoda, kau berharap ikhlas. Ikhlas itu apa? Ikhlas banget. Maksudnya ngoten niku. Kalau kita sedang berhadapan sama Allah, ning salah ruhaniyahmu anggone ngadep. Ini wilayah perasaan, wilayah hati, wilayah keyakinan. Mengapa engkau begitu takut tercemar di hadapan makhluknya, sementara engkau begitu tega mencemarkannya? Nya siapa? Allah. Kamu takut tercemar di hadapan makhluk, tapi kamu tidak takut tercemar di hadapan Allah. Perbaikilah polahmu agar engkau terjaga di hadapan Allah sekaligus di hadapan makhluknya. Mungkin sebab kemanusiaanmu engkau tidak mampu lari dari kemaksiatan, namun bila dari awal engkau berserah kepadanya, engkau akan dilindunginya. Jika pada umumnya orang berusaha menyelamatkan diri, engkau malah terselamatkan olehnya. Seliramu okeh anggone golek supaya selamat nang ngarepe menungso, malah seliramu ora golek keselamatan nang ngarepe Gusti Allah. Maka percayalah, bila hubunganmu dengannya semakin dekat, maksiat pun tidak akan membuat hatimu itu semakin pekat. Ini sakjane pun rampung li ngaji. Intinya dengerin niku. Mila kula panjenengan sedaya itu jangan sampai ketercemaran secara umumiyahnya. Oh, kok iso umumiyah? Secara makhlukiyah, secara di hadapan makhluk itu menjadikan amat sangat tercemar di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala. Tetapi ketercemaranmu di hadapan Allah itu otomatis tercemar di hadapan manusia. Semakin kamu mau mendekat kepada Allah dengan ketundukan totalmu, semakin terasa ketundukanmu di hadapan orang banyak yang melihatmu. Semakin ketertundukanmu di hadapan makhluknya tanpa memperdulikan adanya Allah, semakin asor seliramu anggone ngadep lan keikhlasanmu nang ngarsani Gusti Allah. Niki rumusnya ngoten niku. Rumus dalam Islam seperti itu. Wong terkadang ora tahu isin nalikane mengetok-ngetokkan. Betul nggih? Padahal nek ngantek mengetok-ngetokkan kok ngantek ketok. Niku olu, paham nggih?
mengetok-ngetokkan ngantek ketok kuwi olu. Jadi dia itu gregetnya itu supaya ketok di hadapan orang banyak kuwi dadi olu. Wih, ketok banget. Wih, dheweke memamerkan. Do ngerti ora? Infake mau akeh to. Oh, dengaren ya, do ngerti ora sing nglebokke? Embo, rada ngerti kowe. Kowe rada ngerti. Nek aku ngerti lho, nek ora tak omong-omongke. Ini mencoba dia melibatkan keakuannya di balik kata-katanya. Rada ngerti to? Nek arep takon-takon aku ning kowe nek wis rampung. Mesti rada ngerti, iya to. Oh, kowe ngerti aku. Coba kalimat. Ini seperti berselimut dalam wilayah-wilayah kerahasiaan, tetapi mangdurun tampak jelas. Keterlibatan kalimatnya itu mengajak ke wilayah sesuatu yang terhijab, tetapi mangdurun ketutup ning katon itu. Tetapi ketika dia mengelebokkan apa namanya, itu dengan cara menutupinya sirun, itu dalam rangka menutupi tentang keterlibatan rahasia nafkah yang diberikan itu supaya tidak tampak, sehingga menjadi ocehan, menjadi perbincangan. 100 200 dileboki tutupi ndak ketok begitu. Kenapa? Dalam rangka menutupi wilayah rohaniyahnya yang sekedar untuk ditampakkan, tetapi tampak di hadapan yang maha kuasa. Para jamaah, kemarin berapa hari lalu ada seorang perempuan datang ke kantor. Badhe tanglet Pak, berkawis kaitanipun dengan masalah pernikahan, juga masalah perpisahan, cerai. Bagaimana? Saya sampaikan, kalau perceraian tidak di sini tetapi di pengadilan. Ingkang badipun aturaken itu bab perceraian atau masalah terkait dengan perceraian. Nggih, untuk bertanya terkait hal itu. Kalau BP4, mari kita ke lantai 2. Wah, kok di lantai 2? Ya, masnya di situ kita bisa berbincang. Nah, setelah meteguk itu apa? Duduk manis begitu. Tak sawang-sawang. Ini sebenarnya bisa menjadi cacat ya. Kenapa cacat? Pak Mas Rusi kok malah nyawang nyawang wongi begitu. Tak delok kok kacamotane ireng tunteng begitu. Kok kaya laring apa? Larang. Wonge resik jebulane dheweke niku istrinya seorang yang kerja di tambang di Gasmia itu. Astagfirullah, keliru. Dia kerja sebagai seorang desainer, seorang praktisi bangunan, itu namanya apa? Arsitek ya. Dan dia berdua di wilayah itu. Dan dia menyampaikan, menawi babagan arto bondo itu sudah tercukupi lebih. Coba kalimatnya itu. Ning kula menika kok nggadhahi raos mboten sekeca. Nalikane ndelok handphone bojo kula sing lanang, kok ada yang dibuseki dan ada transaksi BO. BO niku napa? Sing nom-nom ngerti ya? Dengan seorang perempuan ngantek ditagih. Kula kaget. Bojo kula salat mboten? Salat Pak, ning cepet. Nah, salat ning cepet ngene. Ning mboten tau ninggal, tetep salat ning cepet begitu. Sebenarnya alamat cepet itu sudah bisa memberikan gambaran. Ning niki pun sing ping pindho biyen 2017 atau berapa, kemudian yang sekarang 2000 sekian. Baru kemarin
tak dedes nggih tetep muni mboten, kuwi perkara aku dapusi lan sak piturutipun. Karena dia harus keluar kota, kemudian di sana berapa entah hari begitu. Itu diantaranya kepripun nih Pak caranya. Nah, kok underani handphone isine bab karo wong wadon. Kalau underani, kok underani ini kepripun maksudnya? Underani kiprahnya handphone ki kok tulisannya ming perkara karo wong wadon, itu berarti ada sesuatu yang terkait dengan hal itu. Saya itu begini, mohon maaf nih, handphone saya ini kalau di rumah tak geletakkan itu maksudnya ya tak delehken ya, tanpa saya melihat arti delok wong yo sak karepmu begitu. Tetapi kalau ada seorang suami istri kok handphone didelik-delik ke, ini ada sesuatu yang sangat fatal, berbahaya. Kenapa? Karena ada sesuatu yang menjadi rahasia. Kalau seorang lelaki itu kok umpamane duweni bojo, kok mendelik-delikkan dan lain sebagainya, itu ono perkara ora kuwi sing lanang melu nanggung, sebab ra iso nggula wentah, ra iso njaga marang bojone begitu. Tetapi kalau yang laki-laki kuwi tumindak Allah, sing wedok ora melu nanggung, kan seperti itu kalau boleh kita permisalkan. Karena seorang lelaki dia punya kewajiban dalam rumah tangga. Nek wong lanang kuwi duwe bayar ana bagiane nggo wong wadon. Nek wong wadon kuwi ora ana sing kudu pasrah karo sing lanang, kan begitu biasanya. Nah, ini kemarin disampaikan, saya itu sudah dikasih namanya napa niku, duit sing deleke nang bank atau perasaan, itu namanya apa? Bukan investasi, setiap bulan menelur sendiri, ini namanya deposito. Betul nggih? Deposito nggih? Deposit. Jadi setiap bulan itu saya sudah dapat. Tetapi apakah itu masuk kategori nafkah? Padahal kan suami saya dapat proyek besar-besar. Napa niku pun klebu nafkah? Iya. Nafkah kuwi tergantung saka suami. Ora kok saben sing dihasilke saka bojomu lantas kowe duweni hak sak kabeh, kan begitu. Ini yang saya pahami begitu. Sehingga apa yang produktivitas seorang bapak itu, berapa bagian yang harus dikasihkan kepada istri, termasuk ketika dia punya deposit sudah dikasih, berarti sudah mencukupi sebagaimana haknya. Nanten maksud kula menika ora kok njuk sing wedok kudu ngangkrak. Tahu ngangkrak niku napa nggih? Ngangkrak ya. Ngangkrak. Wonten mboten basa ngangkrak niku. Pun nate mireng dene. Ngangkrak ro bojone, ngangkrak. Seolah-olah minta ya sok geleme dhewe lan sak pituruté itu. Itu diantaranya. Mila dari peristiwa seperti ini, satroh namanya satir, kalau mau tutup itu ternyata ada dua. Kalau sampai orang kok mendelik-delikkan perbuatannya, menutup-nutupinya, ini pamrihnya agar tidak diketahui oleh orang lain. Tetapi ada orang yang berkecenderungan menutupinya supaya tidak tumindak Allah nang ngarsani Gusti Allah. Nek dhek kok ngantek mendelik-delikkan nang omah, kuwi nek konangan ajur, nek konangan apa namanya rusak pribadinya. Jamaah juga ada, jamaah kula niku yang ngaji itu kebanyakan ibu-ibu atau calon ibu sing wis do umur 30 munggah ning radon dibojo-bojo ngoten iki. Utawa sing dibojo wis do pisah ngoten niku do ngaji kula. Itu banyak, saya itu ngantek ngitung, ya Allah iki sing do ngaji kok sing oke sing do rondo ra dibojo begitu. Suatu ketika pernah
Ada yang dia itu datang menyampaikan, Pak, nyuwun pangapunten, kula niku kepanggih kalian rencang kula jaman riyin. Nalikane reuni, ayo dadi masalah meneh. Nalikane reuni ketemu kanca biyen, dheweke nggih pun dibojo. Kula wis tau seneng karo dheweke ning tiyang sepuh kula mboten nangsa. Akhire kula dijodokke karo wong liya. San wis jodoh kula akhire pisah. Lah sakniki ketemu karo sing biyen wis taksir. Pripun Pak nek jenengan ngijabke siri kula? Nah niki kira sip apa ora sip? Nah, apa yang saya jawab? Cobi dipenggalih. Kenapa? Sampeyan kuwi wis duwe anak. Anake ana pirang iji. Bojone ya le gogok, kok le gogok. Li dodolan utawa duwe ya teng sanding jenengan senajan jenengan pisah. Kok jenengan arep ijab siri karo dheweke ya di bojo. Betul ndak? Sampeyan ijab siri plong metu saka omah wis griduh ra kepenak. Lha arep kepenak sepiro? Metu konangan anake, konangan mbokne, bapakne, konangan bojone kono, njuk arep nopo? Delikan po. Ini coba. Hal seperti ini kan satroh. Kepingin dapat tutup di hadapan orang banyak. Tetapi dia kepingin legal di hadapan yang maha kuasa. Tetapi legalitas itu ketika tidak dicatatkan itu menjadi masalah. Kenapa? Ya rabi rasa dadak nganggo pahargyan aulim walau bisatin tanpa kemudian berwalimah misalnya. Tetapi ketika dia itu melakukan seperti itu, pisah wiming cukup diatur ki. Wis rampung, kuwi tak pegat, rampung. Tetapi di Indonesia ada legalitas. Perpisahan itu terjadi bukan sekedar kalimat, ketika diatur ada di depan pengadilan baru itu disampaikan itu sah. Mulane akeh pirangane wong sing do kepleset anggone matur, kula kebacut matur bojo kula tak pegat ping 3 mamane gitu. Padahal nek pegat ping 3 ora iso balen. Terus nggih kejaba ana mukhalil. Mukhalil itu apa? Orang yang memper istrinya dulu. Apa kudu disandiwara? Peken bojoku sesuk tak balenane ngoten. Nek kebacut dipek kok malah luwih sip karo dheweke njuk kepiye? Ora iso bali. Ini diantaranya. Pramila para jamaah. Satir ada 2 tutup, mohon maaf kalimat saya tadi disebutkan as-sitru ala kismain, ada 2 tutup tadi. Mudah-mudahan kita selalu berharap bisa menutup tentang pribadi kita di hadapan Allah. Nek seliramu ngadep ning Allah wis kepingin murni, kuwi seliramu ngadep marang menungso wis ora bakal ngriseni. Bahasa Indonesianya apa ngriseni itu? Jenengan preso nggih ngriseni nggih. Ketoke kepenak banget nggih. Wong kok ngriseni. Apa maksudnya? Pokoknya ndak nyaman lah, memalukan atau yang lainnya. Maka itu akan terjadi. Maka setiap orang ketika dia hidup mencari kerelaan di hadapan Allah, maka kerelaan pribadimu pun akan terwujud di hadapan manusia. Nek ikhlasmu marang Allah kuwi dadi nomor 1 nang ngarepe menungso, mesti katon keikhlasanmu kuwi sumunar ana ing pribadimu. Nanging menawa keikhlasanmu itu hanya sebatas keduniaan kamanungsan, keikhlasanmu tidak bisa napa naminipun merangkak naik menuju kepada Allah Subhanahu wa taala. Mila ngresi ibab ngaten menika boten termasuk ingkang gambil kejawi tiyang ingkang nggadahi i'tiqad,
Jadi maksud dalam setiap peribadatan itu hanya kepada yang maha kuasa. Niki nek didelok ibu-ibu, bapak-bapak niki nang masjid rak mboten nek minggu esuk to, akad pagi mboten to, saben dinten to. Itu ketoke cahyanya begitu kayaknya. Mudah-mudahan begitu. Rasa dadak wah engko nek akad ra mangkat ndak dadi subriyane do dilokke. Jadi datangnya itu mergo dilokke. Bukan yang mengelokkan Allah, sing mengelokkan tonggo tepa rone. Itu diantaranya. Milo belajar menuju kepada kemurnian dan keikhlasan pribadi ini harus kita latih. Termasuk kalau kepingin dampingi datang jamaah, terutama di minggir ibu-ibu pengajian itu, saya selalu bimbing malam Sabtu itu untuk melafadzkan kalimat-kalimat bacaan sholat dengan maknanya. Maksudnya pripun? Supaya anggonmu ngadep marang ngarsane Allah kuwi tuwuh saka penggalianmu, saka perasaanmu, saka keyakinanmu. Itu. Jadi kalau udah keyakinannya tumbuh, sudah connecting, sudah sambung kepada Allah, maka dia tentu sudah tidak ada tuntutan lagi. Seliramu ngadep, penggalianmu matur, diatur kanggo lisanmu, gerak saka badaniyahmu, rukuk sujud iso tok tindai, itu sudah dahsyat luar biasa. Milo hal seperti ini yang perlu kita didik pribadi kita semuanya. Mudah-mudahan bertambah usia itu semakin matang. Terus tambah tua ki ora malah okeh le nggersulo. Apa nggersulo itu? Mengeluh. Jadi semakin mantep, semakin sepuh ki semakin temuwo ora ming tuwo. Tuwo itu pasti, tetapi temuwo belum tentu pasti. Nah, temuwo itu artinya punya kedewasaan pribadi ketika kita berislam, ketika kita melaksanakan amaliyah keislaman. Demikianlah ibu bapak yang dimuliakan Allah yang bisa kita sampaikan. Rikala awal kita aturaken mugi-mugi ibu bapak midhangetaken sami mireng lan mirengke. Nek mirengke kuwi tandes ning jroning ati, nek mireng kuwi ning kuping tok. Betul ndak? Boleh tak aturke nek mirengke kuwi tumetes ning jroning ati, ning nek mireng kuwi ming nang kuping tok. Tekan ngomah takoni saka ngendi bune, saka subuhan karo ngaji. Sapa sing ngisi? Ambuh pokoke sing biyen gawe wis tau ngisi. Apa mau krungu sing diaturke ya krungu, mosok ngaji kok ora krungu. Apa sing diaturke embuh. Nah, itu namanya hanya krungu tetapi tidak mengrungokkan. Nah, kita berharap midhangetaken. Kalau midhangetaken itu sudah total nggih. Midhangetaken, sami midhangetaken mboten nggih napa? Sami mireng nggih nek mireng kuwi mahir Pak. Nek mireng kene niku. Nah, itu yang kita butuhkan. Demikianlah yang bisa kita sampaikan. Untuk pilih menawi mangke sami monggo suruk, monggo kula minta izin tentu lebih awal. Pramila monggo bantu datang Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kesempatan pagi hari ini kita diberikan kekuatan oleh Allah Subhanahu wa taala.
Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat ya qadiyal hajat. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana afriqna alaina sabran wa tsabbit aqdamana wansurna 'alal qaumil kafirin. Rabbana afriqna alaina sabran wa tsabbit aqdamana wansurna 'alal qaumil kafirin. Rabbana afriqna alaina sabran wa tsabbit aqdamana wansurna 'alal qaumil kafirin. Ya Allah, mugi paringono kiat wonten ing penggalian kula, penggalianipun jamaah ini semua dikuatkan ketika menghadap-Mu ya Allah, ketika berpasrah kepadamu ya Allah. Berilah kekuatan hatinya untuk senantiasa istiqomah atas nama-Mu ya Allah. Berilah pengampunan dalam hatinya ya Allah atas dosa-dosa yang pernah diperbuatnya ya Allah. Berikanlah kecukupan dalam perjalanan hidupnya ya Allah, cukup rezeki dan cukup rohani ya Allah. Berikanlah kemudahan bagi anak cucunya mendirikan ibadah solat, mengikuti petunjuk-Mu ya Allah. Berikanlah ilmu yang bermanfaat dan kecukupan di dalam hidupnya ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Sikap semanten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.